Numidangi, cha ising toklaba matung yaikhomba, magi kada changi. Aduga, pamungdu phajana semjilamduna, balcony adomda amuk thoraklami. Balcony adugi mayada thariba charu chingthoktuna tapna phamthai. Ngaihakti, masadu fresh oithokna bahaiduna, ayingba nuksitu masa pumba phuhalli. Asumna lairingai kadomdagi no khangdana, liri sitpa nami ba malang mamagi sahumda yelai, nuksiba lehong manamdo. Yaikhomba lehaw adugi maikaida tanaduna yengai milu anidu. Kadomdagi humlakpa lainamno haibadi khangdi, yaikhomba phamlambadagi fukhawmukhawgalakli. Aduga akoibado koilai laiduna ngahak tuminna yenglaga lay. Yaikhomba machinda sola ami. Lehaw manamside, kayada nuksikraba. Sajiba thasu natte, aduga kamaina. Wahaidu, haiba loidringai, matungda lairiba chairdo grang tawrai. Yaikhomba matung fat onthoktuna yenglai. Adubu, grang haina tawkiba chair adugi makholdo, karisu tawda lengdana adumak lairami. Lehawgi nuksiba lainam adusu, hena nuksiba lainamda humai. Yaikhomba, pungning wakhal pumba lukri lehawgi nuksiba lainamda. Atiyada thokliba tha thawan michak pumbadu mikupsida saglon puba amagum, nongi mapaitana kupsinkri. Haina humna silamba nungsi jablepki. Matawduda yaikhomba ngakchanana machinda murum salaklami. Mayek sengna thuamba thawan michak khaise, nongna loina khumjingkhrini. Kaino tawrisibo. Ngasigi numise mahausaga manadebu. Asi haiduna akoibadu koilai laiduna yengi. Nongsu tili churakli. Yaikhomba sormapi ama hondoktuna magi katamna changi. Yaikhomban hek changkhibaga masak mataw phajabi, chung phiral chabi, hek yengbada mitkupta mipum khuding ngawhonba ngambi. Nupi adu yaikhomba gi thongjin mayada leplari. Leplibi nupi asi masam sangi oi thangba napada angawa machugi lehaw amachu chilli. Lehaw asibu oi batai nupa magi thamo yona faukiba lainamdo. Ngihakti nupi adusu thongjinda ngadana yaikhomba gi matawdu yengdana laijai. Mitludagi pimari kharsu leimaiduda sintharai. Yaikhomba famung adugi akoibada thariba kangkhaldu yemsinduna pothakri. Yaikhombada mitkupta yenglaga leiribi nupi adusu tapna mami samkri. Ahingi michik miraw ko tanadraba matamni. Yaikhomba gi he mapadani. Jingka adugi mathakta kanagumba ama chen chongduna sanaribado. Amutsu fan chongi. Amukshu chongthai. Sum sanaduna lay yaikhomba mikap phathorai. Zingada kanagumba amna sanarambadu lepkri. Phakla nakandagini khojinna goro kholakpado. Sungki kiramdaba nupa mado mikupsidi kiruraba male. Masa pumbado phaijukna kupsinduna tuminna akibado khangjinduna lay. Kangkha domdagini kanagumba amagi khutna yaikhomba makhongdu appai. Yaikhomba lawai samdu satkri. Kibana su masado thak nikli. Yaikhomba makhongda pari bedu phajupdu tapna chingthori. Yaikhomba mabukningda khanjai. Soidre ai ngasidi ai soidre. Chumedana laikai mayamna ahingda tamna laithoe haibado. Mapu ibungo nanaibu amukta kanbiyu ko. Asi khaladuna mamito chena uisenki. Nakong mayadani fupu kamakpado yaikhomba handakti masado ting chokhali. Ingan leiramba blabdu put hek mutki yaikhomba masado laitadri. Pakhatpana masado cheng khaibagum hirabani.
ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯣꯔꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯇꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯌꯦꯡꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯅꯪ ꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛ ꯎꯗꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯇꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯨꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯅꯦ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯇꯔ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯆꯧꯕ, ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥ ꯆꯥ ꯍꯩꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯆꯧꯕ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦꯅꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯆꯥꯗꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯆꯧꯕ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯝꯃꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯅꯩ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯐꯥꯎ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯆꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯥꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯒꯟꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯄꯨꯡ 1:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯐ꯭ꯂꯥꯁꯕꯦꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕꯤ, ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ, ꯃꯁꯝ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯇꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯕꯤꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫
hikna kaplibi nupi adusu lepte. Aduma kaptuna leiri. Bina ngakna wakhalda khanje. Kanano ne aso kana kapibasibo. Bina asi khanduna leiri ngai. Kaptuna leirambi nupido kappa lepkri. Ngaihaki matung amukso hikna kapletli. Kappada nate murum gangba amasu yauri. Bina amukcho machinda sole. Ahing sida kana kaidoba yauraba zatno ne. Aibu thoklaga hekta yengurasirane. Hekta yenguragi. Asi haiduna bina famungdagi prap kumthaduna kagi thongdo hangdokduna mapalomda thoki. Bina churita famduda leplaga mamittu koilai leiduna yengi ure. Yena kha adomda Sakhenbi nupi ama leptuna leibadu. Madu ubada bina wahang ama hangi. Kanano ne ahing sida amma maduda lepidubo. Kiba faudrabo mi. Uhai si kakta hairaga mitmangda leplibi nupi mangonda yenglaga lay. Leplibi nupi ado pakhomde pirakte. Chujaina na tariba samlangdo swai launa haidori. Gigantibi binani kitang hekki kibada masado laymay hekta lekthakibini. Bina nupi adugi akiba saktamdo ubada lawai samdo satkri. Mana chap yung khay laudo na imong tamna chensilay. Bina pakat pa hinman kibana jurita famdo da tuk lang na tushili. Akibagi masak oiraba nupido hik kablay. Aduga binagi manak tamna changsilay. Bina kapli makhutlo na duna nupi aduda hayraklami. Ay buong takanbiyo nang atumay to kano. Nang ay ginagda chagsil kano. Nang chagsil kano. Asi hayraga bina phuk haugatli. Tamthira binupi ado makhol thok na hau na noi. Bina imong da kaptana chensenki aduga. Magi kagi thongdo yam jet na lonsenki. Tamthirabi nupi masu anam kanbagi mataw utuna. Binagi thongdo makhut khuzin asangbaduna goro kholi bina. Masado kibaga pakhatbaga animak punchina kibana. Masado humang anapikari. Thiliba thongdo so saken kande. Adumak thenduna layri. Bina kari wakhalbu khalakpano khangde. Phamung akoibado kangkhal khanjinki. Aduga Chekhaw amada yalaga thamkiba khojulai khamdo sat lauthoklaga maikhena chuduna kagi akoibado okthoi tamthirabi akibagi masak oirabi nupido binagi usittaba matawduda sauna mamit malalang khatuna amuktang ningamdaga maphamdudagi swai launa mangkhri bina khojulai kham okthoklaba matung phamungda kakhatuna hipthakri. After flashback Numituda oikiba thagdokpumagi wari singdo machaw oibaduda chawrakpa ama liduna khanghalli. Yaikhomba mema benagi wadu tabada masado mipaiba phawri. Yaikhomba benada tanikpa khonjalda hairaklami. Phari iba ngasi nongni sida aphaba amaiba matanarga yumse yamthona yengthokasi. Phari nangso na thawtawjaro imaso chakse losinkhigi. Asumna mama machado ngihak wari watai tawduna mathawda mai onsinkhri. Numida wairam sandya yanchulakpa aduwaidani. Yaikhomba asok thengla sifaw office tagi yumfaw hanjilaktri. Pakhat chawbi mama binado asok thenglaba sifawba machana office tagi halakta baduda wakhaldo charangnei. Bina churita famduda kit famthaduna machinda ngangba hawraklami. Nahan makhaidi ngan halakpani. Sandya yachanglaklaba phawse hawsik phawba halakteba. Kari tawkhraba zano mabo. Yumsinaga phibam chadabaga itomtaga leiri. Aidi onthokna kina leidorida tawrise. Phare
Thokpa thokpa ma marani lakjarasani. Asi hairamduna launa hauduna layriba gate tu prap chatuna losin lamlaga imung tamna changki. Ngihaki matong namitsu pungta tasilakli. Bina chakhumduda cha ising honaduna layri. Talaktudani matung adomdagi kanagumba ama chenkibagum sapukan na sahumpawi. Bina kampre kangna matung fat onthori. Aduga akoibadu kana layri haina yengi. Kana su layba udabaduda machinda solaklami. Kaino hausikidubo aigi wakalnara natraga aibo aina imanbagi wakalna oirambasu yaida. Asi hairaga mathauda mai onsinki amuksu kolik thamliba kon thamfam adudagi kolik mayam singdo amamamda taimaiduda tarai. Bina handak mukti masado kamprek hikangna chungkali. Bina kariso hairamba tauda chakum adudagi yam kanna chingthoki. Thongjin mapadudani hangdong amubi amakha khongduna lairambado. Bina handakso kamprek khangna lauri. Ayma! Asi hairaga sumang tamna chenthaki. Sumang mayaiduda leplaga hangdong adubu yam luthana mamit anido otuna yam munna yenglaga lay. Hangdong adusu tauge yauna tauribra khangdi. Binado kihanna bahonari. Marban marugumna langlaba mamit aniduna. Binada yam munna yengi. Binadi lawai samdu satkri. Hangdong aduna adumnaga torokpa adudadi. Hangdong asi atay kanaso natte yum asida nungtigi toy na tamnaribi Ahingi Sakhenbi duni. Yum asi kaktada tamnaribi maramsu layrammi achobo maram ama. Binana kina layringay tanjaduda thongal adomdagi yaikhonbagi kardo horon kanna khongjila ai. Ngasai makai kina sor hongani khangda layrambi binado. Gari ki horol makonduda sumang mayayda masado lekthakri. Yaikhomba upay layti kardagi kumtharaktuna geto mano oina hangdorakli. Yaikhomba geto hangdoktuna kardo gerestamna thawzilai. Kardo mapam chana khamamduna kumtharakli. Kardagi he kumtharakpaga sumang mayayda longna haitharaga layribi. Mama binado ubada yaikhomba ipa pakhatnang mamagi manaktam chensil. Aduga mama bu kongkhatuna ipa pakhatnang hairi. Ima kaidawragise ai lai hogolo ima. Taseng na bina wanthakiba maramna machana kauringanglido karimata takidri. Yaikhomba mama bu pamkhatuna imungtamna pusilai. Aduga mamagi famangduda ningthina tapna hipthahalli. Bina haujikso wakhal tadri. Yaikhomba magi kadagi prap thokiduna makhutta ising yawba glass ama pairaga changi. Aduga mamagi makok lewaida ising adu thabiri. Mikuptuda bina wakhal kharadi tarakladuna masado lengba haurakli. Yaikhomba mamon nokna mamabu kauraga hairi. Ima wakhal khara tarabo. Bina tariba machagi khonjalduda ngakna mamitto tapna pangthori. Aduga machada hana minyeng thamai. Amuksu akoibadu koilai laiduna yengi. Kayam kuinabu gyan manglurabano khangde. Ngakpani binado. Bina kapli machagi khodangdo jena paiduna hairaklammi. Ima gi achoba. Ima yumsida lainingdrene. Nama aise siramdo khitang aida. Marau leiba mamagi wadu khitada yaikhomba pumnamak bab takri.
Aduna Yaikomba Mamabu Pakatanaba Haiduna Temzinua Haikara Haidaklami Ima Kay Dumna Haidu Nachai Emma Imagi the Mukta John Lady Basidi Horel A Puril the Call Togi Makoi Tobalda Amaiba Tambal Koba Apawa Malay Hai Amaiba Tambal Haiba Mingsi Hana Takrab Tawi Pari Adudi Horel Nang Purilga Pau Paunaroko Ayuki Matamni Yaikomba Mapimarol Yam Nana Setuna Sumang Tamna Torakli Bina Sumang the Lay Sing Jiduna Lady Machana Mapimarol Losilaga Torak Badu Ubada no Fetona Hiraklami Ajoba Nang Losilabra Hoi Ima Losinjari Kadai Ima Manam Nambiragi Yengoi Kuinadi Padharakanuko Garido Pazana Tabna Ingna Tauko Hoi Ima Nacha Tuna Lakna Badi Honagi Chaluki Asi Haidana Yaikomba Gardo Taudutuna Chatkri Yaikomba Chatlibasi Taubalda Magi Marupurel Koida Amaiba Adugi Maramda Chatlibani Bina Getu Losen Lamlaga Imung Tamna Changi Ngihaki Matong Yaikomba Su Gardo Spitka na Tarokpo Maramna Mamanaba Purel Koigi Mayum Yori Purel Koigi Mangoldani Yaikomba Makoi Ani Wari Watai Taunaribadu Yaikomba Koigi Imungda Tokliba Tagdok Achobu Macha Singdo Mamanaba Purelda Chaurakpa Ama Liduna Kanghali Purel Wari Singdu Taraga Mangaktunomi Aduga Hairi Yaikomba Hauzikti Kaisu Khazalurana Pare Lao Amaiba Tamal Koida Chalasi Asi Haina Duna Anidu Amaiba Tambal Koyi Yumda Amuk Lai Sumangdani Purel Amadi Yaikomba Leplaga Lady Bado Purel Yumdu Mi Labor Haina Kanna Kauri Yumsibu Mi Labro Ho Amaiba Tambal Labi Bro Purel na Kauri Badu Amaiba Tambal Taraduna Mapanda Satolai Aduga Hairi Ibungo Kana Purel na Oza Amaiba Aini Purel ni Ihe Aidi Kana Kanano Haina Kaluri Kari Lerigi Purel Kakalo Sida Pamsi Purel Amaiba Tambal da Yinglaga Hairi Oza Mase Aigi Imana Bani Impal da Gini Magi Mamingna Yaikomba Purel Wadu Haiba Loidringai Amaiba Tambal na Marakfat Tatuna Hairaklami Yare Ai Loina Kangi Ibungo Nangise Yam Ludorine Amaiba Tambalgi Waduda Yaikomba Ngakpana Loikri Yaikomba Amaiba Tambal Adubu Tazaba Thamkri Pumnamak Amaiba Asinangamgani Haiduna Yaikomba Amaiba Tambalda Hana Kurumjai Aduga Hairi Oza Amaiba Yumduda Oza Amaiba Chatpiba Yaroidra Kaigi Yadani Yai Oza Amaiba Laisidi Kaisu Kalaganuko Yaikomba Harauna Purelda Yingi Amaiba Tambalda Amuk Yinglaga Hairaklami Adudi Oza Hauzik Aiga Puna Jamina Krasi Pare Adudi Ai Pinung Amata Loisilukige Nahak Pamuko Asi Haidana Amaiba Ado Imungda Janki Nihaki Matung Amaiba Ado Loisinba Loiraduna Mapan Adomda Torai Asumna Yaikomba Amaiba Tambalbu Puduna Mayum Tamna Purakli Amaiba Aduna Aten Putkara Silang Laga Purakpadu Yangkok Amata Ningtina Pulab Happy Sing Asengba Jaisen Amasu Manaka Tami Binaga Yaikomba Su Amaiba Tambal Nakan Famhali Amaiba Tambal Tayal Masaduna Ising the Luplaga Akoibadu Kitoi Kikpa Loiraga Laiwa Ama Machinda Soli Amaiba Tambal Laiwa Karadu
Sonba loiraga yangkokta hapliba khosemgi mitam adubu thangkol amana lai tare thokna chingi aduga mantra khara machinda murum solaga hairi ibema ibungo namitsingdu chetna uisilu phani ozamaiba asi haiduna mama macha anidu mamit chetna uisinkhri amaiba thamba khocha tare thekduna yum aduda tamnaribi nupi adubu khulam toina kauri thinthaba tawda thawai adusu amaiba thambal gi mitmangda leblari amaiba thambal uisalamba mamittu fat pangthori aduga mitmangda lebliribi thawai aduda yenglaga hairaklami ngasi aina mafamsida laklibase nangi naning thuhangi haidunani ai mafam asda laklibani hairo nangi apambado niza hauro aigi ifamdagi tumin lukthaduna leiribi asibaga pangkhak oirabi thawai adu mapi ra chilai amaiba adugi waduda thawai adu kapli amaiba thambalda yenglaga hairaklami aibu lairam lenda amukta yohanbiyo mi oina poklaga migi wakhal chentaba migi punsibo karisu laitana khanba sahing chaba sa singduna aigi punsibo lama khangna awai zomlang hanbane aigi thawai hakjangbo khamu thakta maisa pibadi makoiso laman singkhiniye makoi bu lemna khakti tharoye asi haiduna thawai adu hikna kapthori amaiba thambal lekhombada yenglaga hairaklami ibungo mamangda nangi punsida thokiba thawdok kharada nang ningsinglibra yaikhomba amaiba thambalda yenglaga tapna hairaklami oja amaiba mangda thokiba thawdok haibabu matam kharagi mamangda nanga nuksinajabi misakka laikhibra hangbani yaikhomba amaiba adugi wahangda thokiba thawdok oikiba punsi wari singdo ngasidi mitmangda mami sami uraklami yaikhomba pukning wakhal sonthana amaiba thambalda thokriba thawdok singdo mari amatta chithada hairaklami Flashback numidangi pung taruk khara helakpa aduaini yaikhombaga liching henbi gado liching henbi gi mamanabi amagi pade chaminarubani barde lo silakpada pungdi taruk ta sinkhri nupidi khongthang ama soibada miyamgi nongna fam oiribi leirangni haina ribini aduna liching henbi yaikhomba wa khara hairi tayaikhomba numisisu pungta ta sinkhri pungsisu taruk khara hele aidi kamai tawne yumda hanjilurarsu lekaina kai haina bine yaikhomba gari du thawna pakhumsu piraklami adu oiragana aikhoi yumda pubatairedana aikhoi magi mamau oinaba nang nei khoyumgi mau oiradi mingwa wangnariba lekai singdanasu ngangnaroi liching henbi as dayai khomba aina di somda yam pakatli nang na marolama anidu wari sanaduna gari du thaurai asum thaurakpana mi sukaya tanadriba khun haibadu yoksilakli haina balai hathu bu tauradi dawya de haina tanjadu da paikhomba gi gari du start muthokri yaikhomba gari gi brake du khangpha phai aduga machi amada gari du khami liching henbi sauna yaikhomba da hairi somda thengla kansida gari se amuk yaraktreba aina nangonda si gari se purakanu haiba natro as yareba amta tumin lekhose ai amta yenge marani yarakani asi hairaga gari du start tawduna yanaba hotnei adubu upai leitri tanjaduda kadomdagino khangde
ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ. ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ? ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ? ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯔꯣ? ꯔꯣꯀꯤ, ꯕꯣꯌꯥꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯅꯦ. ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔ ꯆꯤꯡꯉꯣ, ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯁꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒ ꯁꯨꯔꯒꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ. ꯁꯨꯔ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯀꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯕꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ. ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯗꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯗꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯗꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯄꯨꯛꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄꯤ. ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯈꯤ. ꯁꯨꯔ, ꯕꯣꯌꯥꯏ, ꯔꯣꯀꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯇꯪꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ. ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯔꯣꯀꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯉꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯥꯐꯇꯔ ꯐ꯭ꯂashback. ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯈꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ. ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ. ꯗꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯩꯆꯤꯡ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯗꯤꯌꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ. ꯗꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯉꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒ ꯎꯅꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯗꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ.
Liching Henbi mapita na yay komba ngay hag yang lamduna tap na mami samkri. Yay komba Liching Henbi ki thawai na mami samkrabada makol thong na kablai. Yay komba ki matawduda amay ba thambal na hayraklami. Ibungo, adumay don. Ngasi harba numisidagi maso magi taibang pan amada ing na chik na lay krasano. Mangonda amukha na awaba bibirano. Nangsu ngasi dagi yumsida ing na chik na layba ngamnaba aroy bo ina lay kurum toksi. Ibema kusat aralo na duna kurum toksi. Hoy uzamay pa. Asi hayraga amay ba aduga mama macha aniduna makoy punna lay kurum toi. Yay komba Liching Henbi ki thawai aduna chatkiba may kay adomda mapi ira chien na yeng laga mabukningda ningjay. Liching Henbi nang ay wawaro gano ko. Wado na talak labi nang gipansini. Nga si dagi nang sulay ramlenda ing na chik na layo ko Liching Henbi.